Yeah, a mi good girl Katie. Mi fix a camera right here. Mi come fi address something. Mi hear seh people have it a talk seh mi nuh deh a foreign. A one far country mi deh, like Saint Elizabeth bush and so. Mek mi show unu something. Yuh see dem bush deh? Dem bush nuh deh a Jamaica. See deh? And dem type a lime deh nuh deh a Jamaica. Right now, a pick mi a go pick two lime. Mi tell unu something. Who God bless, no man curse. Thank God fi pass the worst. Unu tek unu mouth off a mi. A foreign mi deh. Mi a tell unu, a foreign lime dem deh, and a pick mi a go pick it and show unu seh mi Katie pick foreign lime. Mek mi show unu. Right outside about mi nuh deh a foreign. See it yah. See it yah. Unu look pon dem good. Jamaica lime look so? Jamaica lime look so? Unu must stop it. Unu must stop it. Right.